saa sya vilingi wa maũvoo. Watinda ata mwendwa mũsyaĩĩsya kona yonthe, wendee na kwĩloela kĩsese kĩla wĩ vata nakyo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩ wa kwambĩlĩlya wa matukũ 17 mweinĩ wa katano mwakanĩ wa 2021. Nĩnaũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo ngũmanyĩthye kĩla kyeethĩwa kĩkĩtĩka nthĩnĩ wa ikonyo inya sya ndeto ambĩe na malembeta maitũ ma Ũkamba. No ũvikĩe na kũneena naitũ vaa nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo kwĩsĩla mĩtandaonĩ ya mĩkũmũkanĩlye, Twitter @MutongoiTVKE, Facebook nĩ Mũtongoi TV, website nĩ www.mutongoitv.co.ke, na ĩndĩ namba ya ũtũmani mũkuvĩ kana SMS nayo nĩ 23915, 23915, na o ĩngĩ no ũngwatye kwĩsĩla mũtandaonĩ wa Twitter @ErastusKithuku. Na ĩndĩ nyie nĩtawa Erastus Kĩthũku wa Nzomo, na nĩtetheanĩsya nake Sharon Ndinda nthĩnĩ wa nzĩa ya meko. Ĩndĩ oyu twambe kũkwata ala nĩkũmbanĩsye kwa nzĩa ya ũkuvĩ. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũnene wa mĩao kũthi kotinĩ kũleana na ũtwi wa koti ĩũlũ wa BBI. Ene nthĩ Masakũ kwendeka mekale na mũuo ũtwi wa koti weteeletwe. Ũmũnthĩ nĩtũkũelesya nzĩa sya kwĩsianĩa na ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame. Na mũyumbe ngũna kwasya rege ya BBI nĩkũendeea. Vilingi wa maũvoo. Nĩnaũthokya tũtambany'e nginya mũthya wa maũvoo, na twĩambĩĩa livoti sitũ kana maũvoo maitũ kĩonĩ kya ũmũnthĩ. Twambĩe ĩmwe kwa ĩmwe kuma kũya kauntinĩ ya Ilovi, vala mũnene wa mĩao Paul Kihara Kariuki nũvikie na kwĩtha aithakya ĩkoani kotinĩ kũleana na ĩtambya ya koti mũnene ungu wa majaji atano ala manavikie kũmĩweta livoti ya BBI ta ũvathũkanu na mĩao. O tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo Benjamin Mwaka ũkũtũelesya nĩ kana o kavindanĩ kau nguthu ĩmwe ya amũika nayo nĩĩthĩwe yayumĩlya kũleana na ũtwi ũsu wa koti nene. Ngemi sya kũleana na ũtwi wa koti wa ĩũlũ kũkonya kũvyaĩa ĩtheka kũtwaiwa kwa BBI nĩsyaendeea kwa mũthenya wa kana ũmũnthĩ. Savalĩ ĩno nĩ ĩkundi ya amũika na BBI. Ĩkundi yĩĩ na yĩla yĩetete vamwe amũika kuma kauntinĩ syonthe 47 nĩyavũthĩĩsye ũtw'ĩo ũsu, yĩiweta kana koti syĩthĩĩtwe na ĩvango ya kũnyamaasya na kũvĩngĩĩsa ũthũkũmi wa silikalĩ kwa ĩvinda yĩasa. All these gains that will befit the youth, that will benefit the youth, sorry, who are the majority in Kenya, have been wiped out by Mr. Joel Ngugi, who led the bench of the High Court and whose judgment was a cut and paste, untested Byzantine legal and political theory advanced in Wikipedia and the Elephant websites. The judgment was further influenced by academic works of one Nick Cheeseman, who is based in London and not Kenya, and has aggressively but hopelessly tried to revise the history of brutality of the colonial regime in Kenya. Vandũ vake, mũtongoi wa NARC Kenya na mwavuli wa ikundi ya Linda Katiba, Martha Karua, na ũla nĩ ũmwe katĩ wa ala manathakĩtye ĩkoani yĩĩ kotinĩ kũleana na kũtwaĩĩw'a kwa BBI, o aitanĩa ũtw'ĩo wa koti nĩwenda ene nthĩ onthe mevundĩsye mũtuo wa kũkwata mbau maũtw'ĩo ma koti, nĩkwĩthĩwa koti syĩ na kĩanda kĩnene nthĩnĩ wa kũsũvĩa na kũthũkũmĩthw'a kwa katiba. Linda Katiba strongly applauds the High Court of Kenya groundbreaking judgment. The ruling restored and reasserted the sovereignty of the people and the supremacy of our constitution. It illustrates the transformative feature of the 2010 Constitution. The Constitutional Court ruling provides a detailed analysis of how threat to constitutional democracy goes beyond that which is posed by an individual. Kavindanĩ o kau, ngwatanĩo ya makanisa vaa Kenya, NCCK, ũvonge wa vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi, wĩenda ngava syonthe sya silikalĩ kũkwatĩanĩa nthĩnĩ wa ĩkoani yĩĩ na kũmantha ũsũngĩo wa kũtw'a kũkony'a ũndũ ĩseso yĩĩ ya kũvĩndũa katiba yaĩle kũtwaĩw'a vate ngusanĩsyo. You sit down to agree, this is the way forward. Kutusi na kukemea na kukasirika haitatusaidia. We have a house anyway. The churches are our sons. The executive are our sons. And they all belong to Kenya. And we must settle issues in Kenya and move on. Nobody is right and nobody is wrong. But we move on and do what we need to do. O kavindanĩ kaa, ndongoi kĩvathũkany'o sya kĩũteti siendee kumya mawoni moo kũkony'a ũtw'ĩo wa koti wa ĩũlũ kwĩ Wakana mũvĩtu. Ũmũnthĩ, silikalĩ nĩyekya iko ĩkoani yĩĩ kotinĩ wa appeal kũleana na ũtw'ĩo ũsu wa koti wa ĩũlũ. Yu President ũla ũkwatĩĩe wa koti wa appeal, Lady Justice Wanjiru Karanja, nĩwe weteele kũseũvya kĩkalo kya asili mũonza ma makoani kotinĩ wa appeal kwĩthukĩĩsya ĩkoani yĩĩ ĩla yĩĩkĩwa iko ũmũnthĩ, na yĩla nzama ya kũũngamĩa ũnyuvani ya IEBC onayo yĩkwenda ĩkonywe nthĩnĩ. Ndilivotea vilingi wa maũvoo kuma vaa kauntinĩ ya Ilovi, nye nĩtawa Benjamin Mwaka. Twĩ o maũvoonĩ meũkonia livoti ĩno ya BBI na makoani kũtũngwa iko kotinĩ wa appeal. Yu nĩ kana mũmbunge wa kaunti ya Masakũ, ũla nĩ Mwandu Joyce Kamene Kasimbi, nĩwavikie na kũkũlya ene nthĩ ma kaunti ya Masakũ methĩwe na mũuo kavinda kala ũtwi wa koti wa appeal weteeletwe ĩũlũ wa makoani ala matũngĩtwe iko ma kũleana na ĩtambya ya koti wa ĩũlũ ungu wa majaji atano ya kũleana na livoti ya BBI kana kũmĩweta BBI ta ũvathũkanu na mĩao. Kamene aneena kwĩ ũmũnthĩ kavinda kala ũkũnenganae matangi kwa ene nthĩ mbee wa 1000 kauntinĩ ya Masakũ. Mwandĩki witũ wa maũvoo Daniel Mwongela na ĩlivoti. Ndongoi ya aka kauntinĩ ya Masakũ, Mwandu Joyce Kamene Kasimbi, nĩwakũlya kwĩthĩwe na ũmĩĩsyo na ngwatanĩo katĩ wa atongoi o na vamwe na ene nthĩ, ĩtina wa koti mũnene kũũngamya walany'o wa ripoti ya BBI. Ndonya ũweta nĩ tĩvothee ũndũ ũũ na tĩivothea nthĩ yitũ, nĩ kenda wĩthĩe ndĩsa kũete ngusanĩsyo kana bad, ũndũ ũte mũseo, animosity, kana kũ divide nthĩ kwĩanana na aa mendaa na aya maienda. Tĩmanye kana kĩla kyũkĩte nĩ kĩseo, na kyaema ũthi o through nĩ sawa, kĩkooseleelwa ĩvinda yĩngĩ. Mwandu Joyce Kamene Kasimbi aneena kavindanĩ kala wanengane matangi nthĩnĩ wa walany'o ũla wĩ ungu wa ovisi yake wa Gulf. Matangi aa manenganwe ikundinĩ syĩ kĩvathũkany'o sya amwaitũ vaa kauntinĩ ya Masakũ. Kuwa na wakati mwafaka siku hii ya leo katika kaunti ya Machakos, Gulf imeweza kuzindua huyu mradi wa water tanks ambazo kama vikundi tunashirikiana na vikundi na kuensure kana kwamba kila boma wenye ambao tunashirikiana na hao wamepata water tanks. Leo tumefanya 368 water tanks ambazo zitakuwa zikienea katika kaunti nzima ya Machakos. Ĩngĩ nĩkũlilikanwe kana ũyũ nĩ walany'o wa katatũ kana phase 3 ya kũnengane matangi aa kũla kwĩ amwaitũ kauntinĩ ĩno ya Masakũ. So far tumeweza kupatiana more than 1000 tanks katika county. From last year, tulianza huu mradi 2019 na 2020, na saa hii tuko 2021 na bado tunaendelea, depending na funds vile zinakuja, kwa sababu Gulf inaongezea kina mama wanajicommit kwa hii mradi, alafu tunawapelekea tanks kila mtu kwa boma yake. Mbee wa ene nthĩ 1000 kauntinĩ ĩno ya Masakũ nĩmaminĩte ũtetheka na matangi ungu wa walany'o wĩ mwanya ũla ũkwetwe mbau nĩ Mwandu Joyce Kamene Kasimbi. Ũmũnthĩ walany'o ũsu nũnaendeew'a vala matangi aa 300 meũthi kũnyaĩĩkw'a kwa ene nthĩ ikundinĩ kĩvathũkany'o kauntinĩ ĩno ya Masakũ. Kuma kĩsionĩ kya Mumbuni North, ndilivoti ya Mũtongoi TV nĩtawa Daniel Mwongela. Twĩuma Masakũ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kauntinĩ ya Makueni, vala mwendwa mũsyaĩĩsya kĩla matukũ 17 mwei wa katano, nĩvethĩawa na mũthenya wa kũlilikana ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame, ĩla wĩtawa kwa Kĩsũngũ hypertension. Na yu kũya Kibwezi kauntinĩ ya Makueni, mwandĩki witũ wa maũvoo Kennedy Mũlinge nĩwĩthĩiwe atwaĩĩsya ũneenany'a na matakĩtalĩ ala mena ũtũĩka wa kũthĩnĩkĩa ũwau ũyũ wa hypertension kana kwambatwa nĩ nthakame, na avikĩa na kũtũmbanĩsya livoti yĩ mwanya vala matakĩtalĩ asu methĩwa mayĩelesya nzĩa sya kwĩsianĩa na ũwau ũyũ wĩ mũisyo. Matukũ 17 ma mwei wa katano kĩla mwaka nĩw'o mũthenya na ũla nthĩ yonthe ĩlilikanaa andũ ala methaa na ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame kana ĩla tũmĩtaa high blood pressure. Ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame wamanyĩkie kwa ĩvinda ya mbee myaka 1070 kũya London, Ũingelesa. Na ũmũnthĩ ũyũ mũthenya wa kũlilikana ũwau ma ũwau ũũ, nĩtwaneena na mũtaalamu wa ũiiti na ũla watũelengya mbeange ĩũlũ wa ũwau ũũ. Ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame kana high blood pressure, kana ambapo noyo ĩtawa hypertension, nĩ ũwau ũla kĩ scientifically twĩtaa non-communicable diseases kana lifestyle diseases, ambapo wĩthĩaa nthakame nĩkwambata, ve ila twĩtaa systolic na diastolic pressure. Yu ũkethĩa ve ila iwango yaĩle ĩthĩa syĩ sya kawaida, syetha yĩ ĩũlũ wa vu, tathima na machine, yetha yĩ ĩũlũ wa vu, ĩw'o mũndũ ũwetekanaa ena kyaũ, ena kwambatwa nĩ nthakame kana high blood pressure. Ithimi isu kana kĩthimi kyu kya kũthima kwambatwa nĩ nthakame kĩyaĩle ũvĩta ĩĩ ya ĩũlũ, vethaa ve ya ĩũlũ na ya nthĩ. Ya ĩũlũ ndyaĩle kũvĩta 140 na ya nthĩ ndyaĩle kũvĩta 90. Mavinda amwe, ũwau ũũ ndwĩthaa na mawonany'o kana ila tũsyĩtaa symptoms. Ĩndĩ mavinda angĩ mawonany'o nĩmethwaa, na mawonany'o aa nĩ vamwe na. Kwalw'e mũtwe, kũema kwona nthĩ nesa, kana ndiũa, kana kwĩw'a ũla wĩw'aa ta wĩw'a ta ĩna malita. Lakini ti mavinda onthe wĩthĩawa wĩna kwambatwa nĩ nthakame wĩna symptoms. Kaingĩ no wĩthĩawa wĩna kwambatwa nĩ nthakame lakini ndwĩna i symptoms. Kwĩanana na Doctor Mũtukũ, lifestyle kana mĩkalĩle ya maisha nĩkyo kĩndũ kĩnene na kĩla kĩetae ũwau ũũ. Kũema kwĩka kwa mazoezi, kũya mũno ũte mũue, mauta mono na malĩu ta chips, soda, mĩsukuti na keki nĩ amwe ma maũndũ ma mĩkalĩle na ala maetae ũwau ũũ. Ũkethĩa mũndũ ndethaa e active, no kwĩkala nthĩ kana ndekaa mazoezi. Aya, ve kĩngĩ ta diet. Diet ũkethĩa mũnyũ ũtĩkĩaa nthĩ lĩunĩ ti mũseo. Mũnyũ nĩ advisable wĩkĩwe ikonĩ ũkaua, na ndwĩkĩwa kamũnyũ kanini. Mauta aa ma ũkanga, nĩ advisable mũndũ atũmĩe mauta aa ma kĩw'ũ, aa salad, eka aa angĩ ma kimbo. Na ĩndĩ malĩu ta aa twĩtaa fast foods, ta mbaa chips, makeki, mĩsukuti, soda, malĩu aa me sukalĩ mwingĩ, ti advisable kũya. Ũwau ũũ no ũkwatĩkane syananĩ sya mũsyai ũla wĩ naw'o. Ve aspect ĩla ya genetic, ĩla wĩw'aa kũũya mũsyĩ ũya, sũsũ wambatawa nĩ nthakame, inyake wambatawa nĩ nthakame, ona chances sya syana syoo syambatwa nĩ nthakame. Kwoou ve genetics. Ĩ genetics ndũtonya ũchange, kana ĩla twĩtaa kũsyawa naw'o, ĩla nĩ ta inheritance, nĩthaa family-nĩ ĩsu. Ũwau wa kwambata nĩ nthakame ndũitawa ũkathela, na mũndũ akwatĩkana naw'o aĩle ũtũmĩa ndawa thayũnĩ wake w'onthe. Ndawa sya kwambatwa nĩ nthakame mũndũ anyusaa for the entire of, kana maisha, anyusaa ndawa maisha, nũndũ syĩthaa syĩ sya kũtheesya, ti kũiita. Ũwau ndwĩ ĩla twĩtaa definitive treatment, kana ũiiti wothela, tondũ ũiitaa malaria ĩkathela, kana ũkaiita mũtambũko ũkathela, kana ũkaiita kĩndũ ta brucella ĩkathela. Kũema kũtũmĩa ndawa ii sya ũwau ũũ ũndũ vaĩle ve mũisyo, o tondũ Doctor Mũtukũ waelesya. Ethĩa kwambata kwa nthakame kũte controlled, nũtonya ũkwatwa nĩ nyamũ yĩtawa stroke. Na wakwatwa nĩ stroke, ndũtonya kũtembea, ũkatw'ĩka wa wheelchair, ũkatw'ĩka wa pampers, na in one way or another nĩ ta ũtw'ĩkaa mũlemavu. Nũtonya ũkwatwa nĩ thĩna wa ngoo, ngoo ĩkaeka ũkũna, ũkakwatwa nĩ ĩla twĩtaa heart attack. Nũtonya ũkwatwa nĩ thĩna wa mbio, ĩla twĩtaa kidney failure, mbio sikaeka ũthũkũma, ũkatw'ĩka wa dialysis, ambapo bado no ĩsababisha kĩkw'ũ. Nũtonya ũkwatwa nĩ thĩna wa metho, ũkethĩa ndũkwona nesa, nũtonya ũtw'ĩka blind nũndũ wa kyaũ? Thĩna wa pressure. Nzĩa syĩvo sya kũsiĩĩa ũwau ũũ ndũkakwate andũ, na o tondũ Winfred Matali waelesya, kũolanga masũanĩo maingĩ kana ila tũsyĩtaa stress, kwĩka mazoezi kwa wingĩ, kũya mũnyũ wĩkĩĩwe iko, na kũolanga kũnyw'a kwa nzovi nĩ nzĩa na imwe sya kũsiĩĩa kũkwatwa nĩ ũwau ũũ. Masũanĩa nĩmo maetae mũno mũno ũwau ũũ wa pressure. Ĩla wekala wĩ weka wasũanĩa maũndũ maingĩ nini, twaĩle kũ avoid ũndũ vatonyeka ũkesa ĩthĩa tũyĩũsũanĩa. Kya kelĩ, twaĩlĩte kwĩtha kĩla twĩtaa lifestyle changes. Like, etha nĩ lĩu na diet, like, etha nĩ kũthi, waĩlĩte ũthi mũno vyũ na maaũ, kote kũtũmĩa kakalĩ kana kamota, etha nĩ vandũ vavikĩka. Kya kelĩ, etha nĩ vandũ vena lift kana lift, no ũtũmĩe i stairs ũkambata na maaũ, kote kũlĩsa i lift. Kũnyw'a ũkĩ pia, no tũole, nũndũ pia ĩsu no lifestyle change, nũndũ ũla mũndũ ũkũnyw'a ũkĩ na ena thĩna wa pressure, aingĩ nĩmo mesaa develop complication kana makambĩĩa kũkwatwa nĩ mowau angĩ ta sukalĩ. Kwoou twaĩle o kũ avoid. Ũmũnthĩ wĩ mũthenya ũla nthĩ yonthe ĩkũlilikana andũ ala methaa na ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame. Ũthuthyo nũkumw'a kwa andũ onthe mavikae sivitalĩnĩ ĩvinda kũthi yĩla ĩngĩ, nĩ kana mathime ũwau ũũ nũndũ ndwĩthaa na mawonany'o mala maingĩ. Ndĩ ripoti ya Mũtongoi TV kuma vaa Kibwezi, ĩla ĩ kauntinĩ ya Makueni, ninyie Kennedy Mũlinge. Nĩ mũvea mũno Mũlinge Ken nũndũ wa livoti ĩsu yĩ mwanya. Kwoou, nĩtwatavw'a malĩu ala tũtaĩle kũya nĩ kenda twĩsianĩe na ũwau ũyũ wĩ mũisyo wa hypertension kana kwambatwa nĩ nthakame. Na yu kuma kaunti kũthi ĩla ĩngĩ ĩmwe kwa ĩmwe kauntinĩ ya Kitui, na twĩkũlika maũvoonĩ meũkonia BBI, vala mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua kauntinĩ ya Kitui, Charles Ngusya Nguna kana CNN, nĩwavikĩa na kwasya kana livoti ya BBI ti ngũ. O kavindanĩ kau nĩ kana Bwana Nguna nĩweetĩkĩlana na ala meũthi kotinĩ wa appeal kũleana na ũtambya ya koti wa ĩũlũ kana High Court ya kũmĩweta livoti ya BBI ta ũvathũkanu na mĩao. Na yu o tondũ mwandĩki witũ wa maũvoo Lina Mũsangi ũkũtũelesya nĩ kana Nguna, na ũla nĩ wa kyama kya Wiper, nĩwavikĩa na kwasya livoti ĩno kũvikĩa oyu nĩtũmĩĩte mbesa mbingĩ sya mwene nthĩ. Kanisanĩ yake, kwa mũthũkũmi wake ũkasisya wĩa ũla ĩtonya ũthũkũma. Ĩtina wa livoti ya Building Bridges Initiative, kana BBI, kũlewa nĩ koti nũndũ wa kwĩthĩwa yĩ na syĩndũ imwe itekwĩanana na katiba ka Kenya ka 2010, kwĩ mũthenyanĩ wa katatũ wiki mũthelu, ndongoi syĩ kĩvathũkany'o nĩsyendeee kumya mawoni moo ĩtina wa ĩtambya yĩĩ. Ndongoi ii nĩ vamwe na mũmbunge wa kĩlio mbunge kya Mwingĩ ya ũthũĩlonĩ wa sua Charles Nguna, ũla wavikĩa kwasya kana livoti ĩĩ yovo ndĩnakw'a na akwata mbau ĩseso ya ĩkoani yĩĩ kũthakw'a kotinĩ wa ĩũlũ. O ĩngĩ nĩwasya kana Mũsumbĩ Uhuru Kenyatta wĩa wake ĩsesonĩ yĩĩ ũnaĩ kũtetheesya livoti ĩĩ, ĩndĩ ti kũmĩtwaĩĩsya, aikosoa asili ma makoani atano ma koti mũnene. Nĩenda kwasya, ithyĩ ta Akenya nĩtwanangie mbesa mbingĩ mũno vyũ. Twa print document, twaetee andũ masoma, twasyoka ĩngĩ tweeka maũndũ mengĩ ma kũpromote BBI, na judgment ĩla ĩnaumie kotinĩ, ve syĩndũ imwe ngwenda ũkũsũa ma judges. President ndanaĩ promoter wa BBI. Promoters sya BBI, the real ones are the BBI task force. Nĩmo ma collectie views all over. Twendete Bomas mara alĩ, tũkai kũndũ kwĩtawa KICC, tũkai all over, na makaũka mpaka counties syĩ 47, 46 sika approve BBI. So kĩndũ kĩla kĩnaendeeie kotinĩ, bado twĩnamba ũmanya nĩ kyaũ. Aineenea sokonĩ wa Ngutani kavinda kala ũnavikĩte harambĩnĩ ĩmwe ya kanisanĩ wa Katoleki, Nguna nũnaisye kana livoti ĩĩ ĩna moseo kwa mwene nthĩ o vamwe na kwongeleka kwa mbesa ila ikaendaa silikalĩnĩ ya mĩtuko kuma kĩlungu kya 15 nginya kĩlungu kya 35 ĩũlũ wa ĩana. Lakini nĩenda ũkũlya leaders monthe across the nation tũsit nthĩ immediately twa agree kĩla kĩndũ twaĩlĩtwe kũfix nĩ kenda tũvetithye katiba kaa no kena maũndũ maseo. Maũndũ amwe nĩ members of parliament kũtw'ĩka ministers, ĩkela ne laisi kũcontrol government ĩkwanangany'a mbesa. Maũndũ angĩ nĩ ta nini kwete mbesa mbingĩ kũu kwĩ katika devolution, na ndimatala nĩ mengĩ, lakini syĩndũ ila nĩ constitutional bado no twambe kũsyumya na tũkakũnĩa ĩthangũ ĩĩ nini kura. Kau maũndũ asu ma constituencies still nemba saizi, bado nĩtũkwenda kũsisya ũndũ constituency siũtilanw'a kwĩsĩla kilomita per person na ti population, kana ũndũ andũ meana wĩ w'oka. Ngũripoti ya vilingi wa maũvoo kuma Ngutani, Mwingĩ ũthũĩlonĩ wa sua, kauntinĩ ya Kitui, nĩ Lina Mũsangi. Aya, Lina Mũsangi na livoti ĩsu nĩwe ũkũtũtwaa ũthyũmũonĩ wa mbee nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ĩndĩ ngũsyokethya, nĩngwĩtha ndiũnengelelye maũvoo mbeange kuma isionĩ ingĩ kĩvathũkangany'o, nũndũ Mũtongoi TV tũlikĩte kĩla kona ya nthĩ, vonthe ve Mũkamba, na kũĩkĩĩthya kana nĩtwakũetee maũvoo ũndũ vailĩte, makelele mavuti na maũvoo ala ma w'o. Endeea na kũneena naitũ kwĩsĩla mĩtandaonĩ yitũ ya mĩkũmũkanĩlye, Mũtongoi TV Official, ĩsu nĩ YouTube, na Mũtongoi TV nĩ Facebook, Mũtongoi TV, kana @MũtongoiTV nĩ Twitter yitũ. Na ĩndĩ ũtũmani mũkuvĩ nĩ 23915, 23915. Ndavye woni waku ĩũlũ wa maũvoo ala tũendee na kũkũetee. Ndũkathi vaasa, nĩsyokethetye. Wa maũvoo. Today, we are going to show you what to consider when buying a quality loaf of bread. A has a well-baked bread and B has a poorly baked bread. A well-baked bread with good quality ingredients should not break when folded along the crumb. It should be able to hold. When you apply kitu kama jam ama margarine, your bread should not break. When you hold up a well-baked slice of bread, sio shimo unaona. It's compact. It has been baked with high quality flour and baking conditions. When I pick up the good quality slice of bread, my tabletop is not filled with lots of bread crumbs. Isitoshe, the crust is soft and thin, na Junior ataweza kula mkate vizuri. This other one ni shida. I know, ni tamu. It's no surprise. The good quality baked bread from Bol A is festive bread. Chukua yako moja leo. Goshen Medical Training College, Thika. Ũka ũkwate course sya diploma na certificate sya Human Health Sciences, Applied and Social Sciences, Business and ICT na course sya Food Sciences ta Nursing, Community Health, Hospitality and Nutrition, Baking, Technical Skills ta Beauty Therapy, Business Management, Laboratory Science, Housekeeping and Laundry, Journalism and Media Production, o vamwe na Theatre Technology. Ndĩvi sitũ nĩsianĩĩe mũvuko waku. Kĩmanyĩsyo kitũ kĩna syĩndũ sya kwĩany'a sya kũsomethya, na alimũ maitũ mavĩvĩthĩtw'e kũnenga mũmanyĩsyo na ũtũĩka ũla wĩanĩĩe na ũla ũkwendeka ũmũnthĩ. Wamina kũsomea Goshen no wĩyĩandĩke we mwene, kana ũkatw'ĩka mũthũkũmi ũla ũkũmelelw'a mataa nĩ kambunĩ syonthe. Tũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0722799348 kana 0750264044. Sasa, hii ng'ombe ni yako. Asante. Hii ng'ombe itatoa maziwa mengi kabisa. Sasa shida ya school fees imeisha. Jane, chukua hii. Hebu nikuulize, hii maneno nasikia ya bima ya elimu, inaweza kuwa namna gani mtu anachukua? Process ya kuchukua insurance cover yoyote ni rahisi. Ai. Hata niko na cover ya gari yangu. Kwanza, unajaza proposal form kama hii, na uijaze wewe mwenyewe. Na kama haujui kusoma, uijaze na mtu unayemwamini. Okay. Hakikisha ile majibu umepatiana ni sahihi na ni ya kweli. Pia, thibitisha insurance cover imeangalia masilahi yako. Na usiwahi sign proposal form ambayo haijaandikwa kitu chochote. Pia, ukumbuke kujitolea photocopy yako. Oh, sasa, wacha nianze hiyo process. By the way, ukisubmit hiyo proposal form, uhakikishe umepatiwa policy document. Uisome na uielewe. Hiyo ndio thibitisho ya kuwa una bima. Asante sana. Ujumbe huu umeletwa kwako na IRA. Mowau maendee maalyũkĩte na ĩvinda na nzeve. Na naũthokya tũendany'e ĩmwe tũminĩe kĩlungu kĩla kĩtialĩte nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya ũiiti. Kwĩ mowau ala maetawe nĩ mawĩthyũlũlũko, angĩ makakwatanw'a, na ve ala mũndũ ũsyawa namo. Na hypertension ina no stress, just relax. Ena na stress. No ikoma masaa 6, masaa 8, masaa 10 no inywe ũkomete. Kĩw'ũ. Na yu nĩũkũlya ĩ, nĩ kenda yu ũmanye kana mũndũ amanye kana ena kansa ya nondo. no nginya wĩse kwĩw'a ĩkalĩ yu. Kweli, ve mowau matonekaa mwĩĩnĩ wa mũndũ o na mũndũ atwawa sivitalĩ. Kweli, kwĩ wau wĩtawa kũowa. Kĩlungu kya ũiiti nĩ kĩla wa kwambĩlĩlya kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Na ĩndĩ kwĩanana na saa yakwa nĩ saa 1 na ndatĩka 55, nĩ vilingi wa maũvoo. Tũendee na kũvuvĩa ĩmwe kwa ĩmwe kuma nyũmbanĩ nene ya kũtangaasya ya Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Twende na maũvoo maitũ. Na yu mwendwa mũsyaĩĩsya nĩ kana ũtalo wa andũ ala maendee na kũtiwa nĩ thayũ kumana na kũkũnwa nĩ mwaki wa sitima no ũendee na kwongeleka. Na ĩndĩ kumanwa na ovisaa mũnene wa kambuni wa kũnyaĩĩkya mwaki wa sitima KPLC, John Guda, nĩ kana mwakanĩ wa 2018, 19, andũ 104 nĩmo mavikie kũtiwa nĩ thayũ. Na ĩndĩ mwakanĩ wa 2019, 2020, andũ 148 maasya mathayũ moo. Na ĩndĩ mwaka ũũ wa 2021 kũvikĩa ũmũnthĩ, andũ 93 nĩmo matiĩtwe nĩ thayũ kumanwa na kũkũnwa nĩ mwaki wa sitima. Na ĩndĩ mwandĩki witũ wa maũvoo Caleb Kyalo wa Mũtũnga na ĩlivoti kwa wĩthĩano. Kumanwa na mbanga na ikw'ũ ila syumanawa na mwaki wa sitima kwongeleka nthĩ yonthe ya Kenya kavinda ka myaka mĩvĩtũku, silikalĩ ya ĩũlũ kwĩsĩla kũla kwĩ ndongoi sya silikalĩ syĩ ngwatanĩo na silikalĩ ya mũtiũko na kambuni ya kũnyaĩĩsya sitima ya vaa nthĩ ya Kenya, Kenya Power, ũmũnthĩ nĩmatwaisye ĩseso ya kũmanyĩthya mwene nthĩ ũndũ wa kwĩsũvĩana na mwaki wa sitima, ĩseso yĩla yaendeea mũsyĩnĩ mũnene wa Makueni ũla nĩ Wote. Walany'o na ũla kambuni ya Kenya Power nĩyo yĩ mwene kyathĩ ũtwaiwe ũtelinĩ wa Fort, na vala ndongoi sya silikalĩ ila syĩsĩkanĩe ta NGAO kana National Government Administration Officers, na ila nĩ chifu, masabu chifu, ACC, DCC na county commissioner nĩmo mevikĩte nĩ kenda kwosa ũmanyi na ũla metha mayũvikya vala ve mwene nthĩ. Kumana na facts kana maw'o ala mevo nĩ kana mwaka wa 2018 na mwaka wa 2019 Kenya nĩyaĩtye mathayũ 104 kumanwa na mwaki wa sitima, na vala naw'o mwaka wa 2019 na mwaka wa 2020 Kenya yaĩtye mathayũ 148 kumanwa na sitima, ĩndĩ mwaka ũũ wa 2021 ũtambĩte ũvika katĩkatĩ, oyu Kenya nĩyaĩtye mathayũ 93 kumanwa na ũndũ ũũ. Afisa mũnene wa ũsũvĩĩku kana safety officer wa kambuni ĩno ya Kenya Power, John Aduda, nũnũelesya kana ikw'ũ ita syumanaw'a na Akenya kwĩtha mate metho kana kũtũmĩa nzĩa ila ite mbaĩlu kũkwata na kũnyaĩĩsya mwaki ũũ wa sitima na ila tũmĩtaa wiring. We are seeing increasing number of accidents, partly because of ignorance, partly of other issues. So because of these accidents, that has informed these public awareness sessions with NGAO. So 74% of all these public electrocutions is because of unsafe public practices, illegal connections, illegal extensions, poor wiring, cutting of trees near power line, encroachment of away leaves, vandalism, and all those unsafe public practices. That's what causes this public electrocution. John Duda nũkũelesya kĩtumi kya kũtũmĩa athũkũmi ma silikalĩ kwĩsĩla syĩkalonĩ syoo, na vala waelesya mbanga mbingĩ ta syĩkĩtĩkaa ndũanĩ ila syĩ sitima na kwĩsĩla vala ve ma chief na sub chief na ndongoi ingĩ sya silikalĩ nĩmakwataa livoti o kwa mĩtũkĩ. Because NGAO has the structure to reach the people down on the ground, from the baraza, the assistant sub-chiefs barazas to chiefs barazas to security committees, they are able to reach the people down with this information on electrical safety. Nake Deputy County Commissioner Joel Mwangala, na ũla aũngamĩe nguthu ĩno ya ndongoi sya silikalĩ yĩsĩkanĩe ta NGAO na kwondũ wa County Commissioner, nĩwaelesya kana ta metha maivikĩa mwene nthĩ na kũendeesya kĩsomo kĩĩ ta nzĩa ĩmwe ya kũolanga ikw'ũ ii. Kama vile mjuavyo, NGAO wako na network ambayo imeenda mpaka mashinani. Hata pale mahali hakuna police station, utapata assistant chief. Pale mahali ofisi ya Kenya Power iko mbali, bado utapata assistant chief. Kwa hivyo, kwa upande wa response to emergencies, we are the best placed government officers to deal with that. Lakini pia la maana zaidi, hatutaki tu kurespond, tunataka kuzuia. Nĩwaelesya kana sitima nĩ kĩndũ kya vata na nĩtwaĩlĩte ĩkala nakyo ũndũ vaĩlĩte. Hata tukisema kuhusu Vision 2030, Vision 2020, hatuwezi fanikiwa bila usambazaji wa stima. Kwa hivyo tukipata nafasi, tunawaita, tunasaidiana katika kueleza umma kule mashinani. Na tukikosa kuwapata kwa vile wanaweza kuwa kwa mbali, na sisi wenyewe na hii elimu yetu tumepewa na tumeongezewa leo, basi tunaweza kuzidi kuhamasisha wananchi katika mambo haya. Nthĩnĩ wa kĩthito kya kũolanga mbanga na ikw'ũ ila syumanawa na mwaki wa sitima, nĩ silikalĩ ya ĩũlũ yĩ ngwatanĩo na silikalĩ sya mũtiũko kwĩsĩla kambuninĩ ya kũnyaĩĩsya mwaki ũũ wa sitima ya Kenya Power kũsomethya mwene nthĩ ũndũ waĩlĩte kwĩsũvĩana na mbanga ila syumanawa na mwaki ũyũ. Caleb Kyalo ngĩripotia Mũtongoi TV kuma Wote, kaunti ya Makueni. Twĩtiana nake Caleb Kyalo wa Mũtũnga tũkwatĩanĩe na mwandĩki witũ wa maũvoo kuma isionĩ sya Kangundo na Matũngũlũ, Mboni Mũtĩsya, vala ũkũtũelesya kana ĩtina wa sub-county ya Kangundo kwĩka nesa nthĩnĩ wa mũtiani wa mũthya wa kĩlasi kya Form 4 kana KCSE mwaka mũthelu, yu asyai nĩmavikĩa na kũkũlw'a matwae syana syoo masukulunĩ, o na kwĩthĩwa syĩendee na kwĩsianĩa na ũwau wa tũlinyũ twa corona. Ũkũlyo ũũ waumwa nĩ Bwana Fidelis Kimeu, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa alimũ anene ma masukulu sya sekondalĩ ngalĩko sya Kangundo, vala o ĩngĩ wakũlya alimũ mekavikĩe na kũleela wĩanĩ woo. Ũtanu nũendee na ũkũsĩĩwa ĩtina wa sukulu mbingĩ kwĩthĩwa syĩkĩte nesa nthĩnĩ wa sub-kauntinĩ ya Kangundo. Aineena ovisinĩ wake, mwalimũ mũnene wa sukulu wa Mũlingwa, na ũla nĩ mwene kĩvĩla wa alimũ anene nthĩnĩ wa sub-kauntinĩ ya Matũngũlũ, nĩwamakũlya alimũ kũendeea na kwĩkĩa kĩthito kũtanĩa matokeo aa kwa nzĩa ila syaĩlĩte. Ta mwene kĩvĩla wa kyama kya alimũ anene ma masukulu ma secondary Kangundo, nĩenda ũtũnga mũvea mũnene kwa silikalĩ yitũ nũndũ wa ũvingũa masukulu nthĩnĩ ya taamu ya katatũ. Twĩtũnga mũvea nũndũ tũnaĩ na matokeo maseo nthĩnĩ wa Kangundo sub-county mũtiani wa KCSE 2020. Na syana no siendee na ũtanĩa matokeo asu vamwe na asyai, na tondũ silikalĩ itũ ĩvangĩte, syana isu niũlika mayunivasĩtĩ na ila ingĩ iithi vocational training. Kwoou twĩkũlya asyai malikye syana nthĩnĩ wa masukulu nĩ kana ikethwe iitangatanga ĩtina wa kũkwata matokeo ma mũtiani. Sukulu mbingĩ sya vaa Kangundo nĩsyĩkĩte nesa, na mbingĩ nĩsikwonekana o na kũu malelũ iitana. Kwoou twĩkũlya ala meũtana wĩthĩe nĩmeethwa mena mwĩkalo mũseo na maisisya ũndũ mekwĩka mĩtiani mwaka ũla ũngĩ ũatĩĩe. O ĩngĩ, mwalimũ nĩwamakũlya asyai kwĩvĩa syana syoo visi kũĩkĩĩthya kana nĩsyetha masukulunĩ ĩvinda yĩla masomo maendee kenda kũkĩlangya kĩsomo. Syana nĩsyũkie na ĩvinda yĩĩ ya taamu ya katatũ yĩtha yĩ ĩkuvĩ. Twĩkũlya nũndũ tũikwenda syana iitũmangwa mĩsyĩ. Twĩkũlya asyai namo mamanthe ũndũ maĩle kũĩva visi nĩ kana twĩanĩsye maũndũ ala tũnengetwe ta alimũ, wĩthĩe tũtonya kũĩa syana lĩu na tũimaũĩa syĩndũ ila ingĩ itonya kũmekalya nthĩnĩ wa sukulu me eanĩe. Kwoou asyai mose ũsu ta wĩa woo na maitetheesya alimũ anene kwĩkalya syana sukulu. Kĩla mũndũ, vamwe na silikalĩ yitũ, tũkwatanei moko na tũkethwa tũtonya kwĩka nesa kũendeesya kĩsomo kitũ na mbee. O kavindanĩ kau, Fidelis nĩwamalilikany'a ĩngĩ alimũ kũĩkĩĩthya nzĩa ila syĩvo sya kwĩsũvĩana na ũwau wa corona, o vamwe na kwaĩlangya ũima wa mwĩĩ wa syana ĩvindanĩ yĩla syĩendee na kũsoma. Tũsyokie sukulu kwĩ o corona, na twenda ũkũlya alimũ maatĩĩe protocol syonthe ila syĩnenganĩtwe nĩ Ministry ya Health, wĩthĩe syana syĩ na kĩw'ũ kya ũthamba moko na iyĩthwa syĩkĩĩte mask kĩla ĩvinda, nũndũ ta mũno mũno sukulu sya ii sya day, syana nĩsyasyoka nikasya ũlikangana na andũ. Kwoou twĩ na wĩa wa kũisũvĩa kuma sukulunĩ, na tikũlya o namo asyai, syana syasyoka mĩsyĩ, matonye kũisũvĩa na kũhakikisha nzĩa syonthe ila inenganĩtwe sya kwĩsiĩĩa na corona nĩmaatĩĩa. Ngĩripotĩa vilingi wa maũvoo kuma sukulunĩ wa Mũlingana ũla wĩ Kangundo, nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Mwene kĩvĩla wa nzama ya ũsakũani na mĩvaka vaa nthĩ itũ ya Kenya, IEBC, Wafula Chebukati, nĩwavikĩĩa na kwasya kana nzama ĩsu ya IEBC kyumwa kĩu twendete kana nĩmakwĩthĩwa maithi kotinĩ wa appeal kũvikĩĩa na kũleana na ĩtambya ya koti wa ĩũlũ ungu wa majaji atano, vala majaji asu manavikĩĩe na kwasya kana kwa oyu, kwĩanana na katiba, nzama ya IEBC yĩtonya kũtwaĩsya ũnyuvani o na ũmwe. Chebukati aneena ũmũnthĩ kavinda kala evikĩte kũya kĩlĩonĩ mbunge kya Juja nĩ kũsisya ũndũ maũndũ ma kwĩyũmbanĩsya ũnyuvani mũnini na ũla ũkatwaiwa mũthenyanĩ wa ũnĩ maendee kĩlĩonĩ mbunge kĩu kya Juja. I've been adequately trained, got a briefing from the security team, and they have assured me that they'll take charge of security so that we don't have incidents like what happened in the previous by-elections. So the preparations are in high gear and everything is set by the commission. Commission, we of course have our COVID protocols which are in place, and every step of that protocol must be followed by the voters as come in the polling station. Anybody who doesn't have a mask, please don't come, or get a mask first before you come to vote. I believe that IEBC is ready, and we should deliver a credible election to the people of Juja. I want to say that I believe you listened to the judgment which was given on 13th of this month, that was on Thursday. That is an issue which, as a commission, we have engaged our lawyers and discussions are ongoing. In the course of this week, we shall be lodging an appeal in the Court of Appeal. So what we are saying as a commission is that there are two conflicting judgments, and it's only a Court of Appeal which should be able to throw light as to which judgment in law should suffice for purpose of the commission. Okay. But on the other hand, I think for purposes of again going forward, the court on Thursday, when it gave the judgment, it also stayed the judgment as far as quorum issues are concerned. The High Court gave a stay of that same issue, on the issue of quorum only, and said the commission can go ahead and carry out its activities. So we are not in a crisis as far as the issue of quorum is concerned. Take the matter to the Court of Appeal, and the Court of Appeal will decide which of these two judgments should be the right one to follow. The judgment is a lengthy judgment, and we shall be getting a briefing from the lawyers during the week. Because of by-elections tomorrow, we shall not meet. Perhaps we shall meet on Wednesday. And we are looking at the judgment only insofar as the IEBC matters are concerned. That's what concerns us. Twĩtiana na livoti isu, tũthi ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũya kĩsũanĩ, vala kumana na kaũ ũla ũendee kũkũsĩwa katĩkatĩ wa nthĩ sya Valestina na Isilaeli, nguthu ĩmwe ya amũika kuma kauntinĩ ya Mombasa kwĩ ũmũnthĩ nĩmavikĩa na kũtwaĩsya maandamano kũleana na kaũ ũsu, o tondũ mwandĩki witũ wa kĩsũanĩ Angelina Mose ũkũtũelesya nĩ kana maandamano asu nĩmethĩiwe mavalaanw'a nĩ maovisaa ma volisi matongoew'e nĩ mũnini wa OCPD wa Mombasa, ũla nĩ Bwana Nyawa Murinzi, na avikĩa na kwasya kana nĩ ũvathũkanu na mĩao kũtwaĩsya ũmbano w'onthe kavinda kano silikalĩ yĩendee na kũkitana na ũwau wĩ mũisyo wa tũlĩnyũ twa corona. Yaani kuonyesha binadamu, askari ni binadamu. Hii ni uniform tu, lakini kwa uniform niko kama wewe, si ndio? Kwa hivyo, acha nimwambie hivi. Maovisaa ma volisi kauntinĩ ya Mombasa nĩmavalaany'a maandamano ala metwaiwe nĩ amũika kuma kĩwanzanĩ kya kũthũmũa kya Uhuru Gardens, lelũnĩ mũnene wa Moi katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa. Maandamano ala kĩeleelo kyamo maĩ ta kuumanĩa ũaani ũla ũendee kũtwaiwa nthĩ ya Palestine. Bidam ya FIFA ya Palestine. Bidam ya FIFA ya Gaza. Viva Palestine, viva! Viva! Viva Palestine, viva! Viva! Nĩ amũika aa, Kĩkalonĩ na andĩki ma maũvoo kĩwanzanĩ kĩĩ kya kũthũmũa kya Uhuru Gardens, katĩkatĩ wa mũsyĩ wa Mombasa, volisi matanalikĩlĩĩla na kũvalaany'a maandamano asu. Maovisaa aa ma volisi matongoew'e nĩ mũnini wa OCPD inyia wa Mrinzi maweta kwa oyuyu vai maandamano maendeka kumana na ũwau wa ĩkua ya corona. O na ũu wĩ vo, amũika aa nĩmaleana na ĩtambya yĩu ya kũũngamya maandamano asu na mambĩĩa kũsindana na mavolisi asu vala meekĩwa nzeve ya kwĩtĩkya methoi na kũvalaanw'a. Francis Auma nĩ ovisaa kuma kĩkundinĩ kya Muhuri. Tuko hapa solidarity na dunia nzima kuhusiana na masuala ya Palestine. Twaona yanavyoenda sivyo, hakuna kuzingatia haki za kibinadamu. Hapa dunia nzima imenyamaza, UN body, human rights zote, watu wamenyamaza kimya. Watu wanakufa kiholela holela Palestine, na yote tunaona ni Mwisraeli. Ni kweli ama si kweli? Kweli. Sisi kama watetezi wa haki za kibinadamu tunasema kuwa wamekeuka haki za kibinadamu na lazima watu waingilie kati, na Kenya hususan wanazuia watu kufanya maandamano. Ni haki ya kikatiba watu kufanya maandamano. Amũika aa nĩmaumya wĩtano kwĩ nthĩ ya Kenya kũkwatana na ngwatanĩo ya nthĩ syonthe kumanĩa mavithũkĩa asu matwaiwe nthĩ ya Palestine na kwĩtana ene nthĩ aingĩ ala maendee na kũawa na kũũmĩw'a. Kama vijana tumeweza kujitokeza leo na kuweza kuongelea swala hili. Watu wamefanya karibu protest 100, lakini tunasema kama vijana hatufai kuja mbele kufanya 100 protest ndio watu waelewe kuwa Palestine wanauliwa ama vijana wanaonewa, ama mji wao wanapokonywa. Hii ni tukifanya hivi inamaanisha kuwa humanity imefail totally. Kwa hivyo sisi kama vijana tumeshikana kwa amani, tumenotify police hapa Kenya, hapa Mombasa, ya kuwa tunafanya a peaceful procession kwa kuweza kusimama na ndugu zetu wa Palestine. Itaendelea tu kuharibu nchi, itaendelea kuharibu vijana. So we are here also on behalf of our brothers. We want our government to do something so that our brothers feel that hawaonewi. At least government yetu imefanya kitu. Ameonekana government amefanya kitu. So we also need our brothers with us. That's why hatutakuwa na nchi ambazo zitakuwa zikisupport Israel. Which tunaweza kusema pia tutafanya boycotting of their products. Hapa Kenya, hapa Mombasa, tutaweza kuanza hashtag ya kuboycott products. Na hili litasaidia sana kuweza kueneza amani na kudumisha amani kwa nchi yote ambayo itaweza kupiga Palestine. Nitamalizia na kusema kwa lugha ya Kimombo, kwa hivyo mtanisamehe. Nitasema ya kuwa any nation that is attacked currently is an attack of the world. And we as Muslim, and we as Kenyans, we won't sit and daring that people are attacking us on the nerves, and yet we are here looking about the world. Ngĩlivotia kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Nĩ mũvea mũno Angelina Mose, na ĩndĩ livoti ĩsu nĩ ya kwamba ũtũtwaa ũthyũmũonĩ. Na ndendete ũthyũmũonĩ, eka nĩsome motũmani elĩ atatũ nĩ kenda na kũmũsyaĩĩsya wĩw'e wĩ mũthokye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Nĩ nthĩnĩ wa ũtũmani mũkuvĩ kana namba ya ũtũmani mũkuvĩ SMS 23915, Twitter @MũtongoiTVKE. Na ĩndĩ nĩ hashtag tũtũmĩte vilingi wa maũvoo. Nĩngwĩtha ndisoma sya Twitter, nasyokethya ĩndĩ oyu kana mbe ũsoma sya SMS. Mũtongoi TV, Mũkamba ena ũtanu mũnene kwĩthĩwa na kameme kena mavisa. Ĩw'ai mwĩkw'o kelĩ kĩsing'ũ ũtinĩ. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno kelĩ. Aya, ũngĩ asya, nyie kĩoko maingĩ kuma Kangundo, kuma ĩla Mũtongoi TV yookie kĩveti kyakwa kĩivingũa kĩsese kĩngĩ, eka Mũtongoi TV, endeeai ũu. Na ĩndĩ nĩ mũvea mũno, ĩkala mĩtambonĩ. Na ĩndĩ wa mũthya nĩ kenda twose ũthyũmũo o vanini, ũno easya, pamoja kawa sukali nĩ Mũtongoi Patũ wa Mũanĩ Boy. Na ĩndĩ endeea na kũtũma motũmani maku kwĩsĩla Twitter ĩla nĩ @MũtongoiTVKE, hashtag vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩnzyokethetye. Bank imeconfirm, pesa zimeingia. Congratulations Sam, gari ni lako sasa. Shukran. Oi boss, si uniachie insurance yako nitumie kabla nijipange. We! Insurance ya gari haiwezi kuwa transferred kwa mtu mwingine. Sina habari, na nikuulize, Hii comprehensive insurance ina cover vitu gani? Comprehensive Motor Insurance ina cover gari linapoharibika wakati wa ajali, pamoja na uharibifu wa mali ya mtu mwingine, gari likiibiwa au likichomeka. Pia ina cover passenger wa gari lako na passenger wa lile gari lingine kunapotokea ajali. Ha? Kwani umenisahau mimi kama driver? Dereva hakui covered na comprehensive insurance, ila anajitafutia personal accident cover. Umenichanua. Rose, yes. Acha nishughulikie hiyo insurance, nitakujia gari kesho. Okay, sawa. Yeah. Ujumbe huu umeletwa kwako na IRA. IRA, bima bora kwa taifa. Mũtũi nũmbĩtĩsya, simũ ĩĩ yaku nĩyosa nĩke ata? Ningĩ nĩyosa ĩ, nĩkũĩve akĩ? Kethwe mũsinga wa ũla nosie kwa Mũlemba, ndinesa kũĩva. Sukuma ii nĩnosie vaa kwa mĩtango, ndĩĩvĩte. Yu nĩyosa ĩ na vathĩkwata. Ĩko nĩsa kwosa, ngakũĩva kolona yathela. Kwata Skiza tune ya Deni na Corona, tũma SMS ũandĩkĩte Skiza na yatĩĩwe nĩ namba 5600238 na ũitũma kwa 811. Nzamba nĩwe waĩ mũndũ wa mbee kwosa ĩvia woonie yĩ ĩseo akuĩe ũsũe kana ũmae, yothi ya mbakĩ kana mũtu. Ĩlembeta ya Ũkamba yusũĩtwe nĩ maũsengy'o. We waaĩw'a ĩvia wathyũlũlũka wĩ mũndũũme ũtw'ĩkaa mũndũ mũka, na wathyũlũlũka wĩ mũndũ mũka ũtw'ĩkaa mũndũũme? Nĩnĩsĩ ũseng'ete o ũndũ nĩseng'ete. Ĩndĩ yu tũikaseng'e yĩngĩ, nũndũ vaa Mũtongoi TV nĩtũthaie iatũ, na ĩmwe kwa ĩmwe twavika kaunti namba 15, Kitui, na tweethĩana na ĩvia ya Nzambanĩ. Na harakati sya Nzamba aendee na kuna ngũ, nĩweewie nondo yake ĩmwe vala wĩkĩie ĩvia ĩsu yainĩa kwita, ethĩa nĩ mbito, nĩ ndĩtu. Amea nose ĩvia nĩtwae sũsũ kana ũmau mathĩa nake na mũtu. Ĩĩ nĩ ĩvia ĩla ĩwetekanaa kwĩthĩwa na maũsengy'o. Mũandĩki witũ wa kaunti ya Kitui, Onesmus Kyalo, nĩwendie kũmanya ũw'o wa ngewa ĩĩ na avika ĩvianĩ ya Nzambanĩ na kũkomana na ekali ala matũĩte vakuvĩ na ĩvia yĩĩ. Kwa tene na kwa twĩlika ĩvianĩ ya Nzambanĩ, ngũelesye yo ĩna ũtethyo mwaũ kwa ekali ma kĩsio kĩĩ na kaunti ya Kitui. Tũlike ĩvianĩ ya Nzambanĩ. Nĩ kenda o naku ũmanye ũw'o wa ngewa ĩĩ, ndũkavĩtwe nĩ kĩlungu kĩ mwanya kya Vaa nĩ Nzambanĩ, wa kelĩ wa matukũ 18 na wa katatũ wa matukũ 19 mwei ũũ wa katano, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnaũthokya ĩngĩ mwendwa mũsyaĩĩsya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo nĩendee na kũmanyĩthya. Na ĩmwe kwa ĩmwe tũlike nthĩnĩ wa kaunti ya Masakũ, vala ta nzĩa ĩmwe ya kũvikĩa na kwaĩlya ũseseei na kũmina ũng'ei nthĩnĩ wa isio sya Matũngũlũ, mũno mũno ndũinĩ sya Ngũlũnĩ, Makutano na Kalie, nĩ kana isu syonthe syĩ kaunti ya Masakũ. Yu kivũ mũnene wa kĩsio kĩu nĩ Bosco Ndambuki nĩwavikĩa kũkũlya ene nthĩ na atandĩthya makwatĩanĩe vamwe na kũĩkĩĩthya nĩmamina syĩko isu sya ũng'ei. Boni Mũtĩsya nĩ mũandĩki witũ wa maũvoo kuma Kangundo. Atandĩthya vamwe na ene nthĩ nĩmaendee na ũkũlw'a methĩwe na ngwatanĩo kenda kũkitana na kũola syĩko sya ũnyivu wa mũuo o vamwe na ũng'ei ila syendee na ũkũsĩwa nthĩnĩ wa sub-kauntinĩ ya Kangundo na Matũngũlũ. Nĩ mũthũkũmi wa silikalĩ na nĩ mwanabiashara vaa sokonĩ wa Ngũlũnĩ. Na nĩnĩw'ĩte cases several sya andũ meũtũlĩlwa nduka, na angĩ makethĩa moyĩiwe. Na nenda kumya wĩtano kwa ekali ma Ngũlũnĩ, nũndũ andũ asu meũtũyĩa na andũ matwĩsĩ, na nĩ andũ ma kũũ. Vai mũndũ uma vaasa akoka ũya ndukanĩ. Ing'ei isu nĩ sya kũũ, nĩ anake ma kũũ, nĩ aũme ma kũũ. Na nenda umya wĩtano kwa andũ ma Ngũlũnĩ onthe. Ndũkese kwĩkala na mũndũ mũthũku ũmũvithĩte. Andũ aa tũmasikate nĩ kana mosewe atũa. Kĩla kĩngĩ nenda umya wĩtano kwa asikalĩ ala tũnengetwe kĩsionĩ kĩĩ, ala me post ya Ngũlũnĩ. Ti curfew yĩ yoka yaĩle ũtuma asikalĩ maumĩla na kũlũngya andũ soko, lakini wĩa wa ũtũsungĩa malĩ yitũ nĩ duty yoo. Kwoou nĩngũlya vatoneka through chief ũla twĩ nake na ma assistant chief onthe kĩsionĩ, makatũtethelya ngalĩko ĩsu yĩtha yĩ ũseo. Amwe maendee kwĩtya maendeeo o vamwe na mawĩa nũndũ kwĩtw'ĩka andũ aingĩ mai na mawĩa na nĩ syĩndũ imwe ila syĩkũthotheea ũnyivu wa mũuo. Nĩkĩĩte kĩvanda kya mboka, na thĩna ũla wĩthwaa vandũ vaa Makutano nĩ ing'ei. Ing'ei nĩsyo mbingĩ mũno, nĩkwĩtha syana mbingĩ ithĩthaa iithũkũmaa. Mũika nũenda ũthũkũma, nũenda ũmanthĩwa mawĩa, na tũimanthĩwa security, nĩkwĩtha soko ĩndĩ security. Andũ mekilya meekĩa nduka, mũndũ ayũka kwakya athĩthĩa ĩvati yĩũlũ yĩtemiwe yatw'ĩkĩthw'a mũomo, na andũ matheea nthĩ na moosa kĩla kĩndũ. Yu mũndũ athĩkĩa nduka ethwa wasiwasi. Ene nthĩ yu nĩmaumanĩa syĩko ila syendee kwĩkwa nĩ amwe ma andũ sya kũima na kwananga malĩ. Na makuaa o na makakua ngũkũ, na ma kĩsionĩ o kĩ, o kĩ, ve andũ amwe o na mekĩaa andũ ndawa ngũkũ maĩvĩtye. Na yu o na ĩtĩenda mũnene ũtũtethye ũndũ tũtonya kwĩka, nũndũ twĩ kĩsionĩ, na wĩ kĩsionĩ ũyĩĩvya kĩndũ kyaku na kĩyĩima, nĩ ũthũku. Nĩ ketha sheria ĩkatũmĩawa ũw'o, mũndũ ũla weeka ũngĩ naĩ akoswa. Namo ala meũng'eewa nĩmakũlw'a mavikasye livoti o mĩtũkĩ maovisinĩ ma volisi na silikalĩ kenda matambya mosawe o mĩtũkĩ. Nthĩnĩ ya maviasalanĩ maitũ, yu ta vaa twĩũngye, plot ĩĩ nĩyĩtemetwe ĩvati ũtukũ wa ĩyoo ĩla kũnakomie kũte sitima, na nĩkũyiwe, nĩvoyiwe ilinga thanthatũ sya sitima. Kwoou ngũlya ala matonya ĩtha maitewa syĩndũ sya mũthemba ũsu makũne livoti, nũndũ ilinga thanthatũ nĩ mũndũ aĩ na ota vandũ, na nũseo woona kĩndũ ũtewa kĩte na lisiti, ũkaũna livoti vaa Ngũlũnĩ Post. Kwoou twĩ na ũvungũlu wa mũuo kwa maviasalanĩ maitũ, na ĩtũkwenda security ĩsiw'e mũno, nũndũ viasala sitũ nĩtũkũĩvĩa license, na mũndũ ethaa ekĩte wĩa nĩ kenda amanthĩe andũ make, na ĩla weethĩwa ayũyĩwa, ethaa atũngwa ĩtina. Kuma Matũngũlũ, ndiripotia vilingi wa maũvoo nĩtawa Mboni Mũtĩsya. Twĩ o Masakũ nĩ kana ene nthĩ ma Kyangala nĩmeũteta kumana na thĩna wa sitima na ũla wĩmekũmbĩlĩte kwa ĩvinda yĩasa. Na ĩndĩ ene nthĩ aa nĩmavikĩa kũkũlya silikalĩ ĩlikĩlĩĩle katĩ na kũĩkĩĩthya nĩmakwata sitima. O tondũ mũandĩki witũ wa maũvoo Daniel Mwongela ũkũtũelesya nĩ kana ũũ wĩũka mĩthenya mĩvũthũ ĩtina wa ene nthĩ ma ngalĩko sya Manza o kauntinĩ ya Masakũ kwĩkũmbĩlwa nĩ thĩna ta ũyũ, na ĩtina wa kĩsese kya Mũtongoi TV kũtwaa livoti ĩsu kĩsevenĩ, mathĩnĩkĩwa mũthenya ũmwe ĩtina wa kumya kĩĩo kyoo. Ĩtina wa Mũtongoi TV kũmulĩka mathĩna ma sitima ma ekali ma Katisa Mũmbũnĩ Masakũ, na thĩna ũsu kũthĩnĩkĩwa, yu namo ekali ma Kyanganga ĩla yĩ kauntinĩ ya Masakũ, namo nĩmekũkĩlya kĩĩo kyoo mayenda kambuni wa ũnyaĩĩkya sitima Kenya Power kũmathĩnĩkĩa. Ndũanĩ ĩno yitũ ya Kyanganga, andũ nĩmeekĩie sitima na wĩkalaa ũkoka ũkasima. Na ĩkyo twenda ũkũlya andũ ma Kenya Power matũetee transformer ĩla nene, nĩ kana wĩse ĩthĩa mwaki ĩtwakwata. Nĩtĩkalaa mavinda maingĩ, ona ĩtĩminaa mwei tĩtona sitima. Tĩkakĩta ũkũlya ĩ, ĩndĩ andũ ma Kenya Power ĩ, no methĩawa maishughulika naitũ, na ĩtĩĩvaa mbesa, na tĩonaa maitũtũmĩkĩa. Ekali aa ma Kyanganga ĩla yĩ Mũmbũnĩ ya ĩũlũ nĩmaumya wĩtano kwa kambuni wa Kenya Power nĩ kenda kũthĩnĩkĩa mũtambo wa sitima ũla meweta kana nĩwaumiw'e, na yu matũmĩaa mũtambo mũnini ũla ũteanĩtye kũthĩnĩkĩa ene nthĩ ala mekalaa kĩsionĩ kĩĩ. Sitima nĩwaetie thĩna vaa Kyanganga, nĩtwaĩ na transformer ya three phase, ĩndĩ yookie yooywa. Na yooywa, twooka teekĩwa ka transformer kanini, ĩla kaitonya ũsupply mwaki ndũanĩ ĩno yitũ ya Kyanganga. Wasisya ona sitima kũu tĩũkwata kĩvaati, ĩtũũnenga silikalĩ kĩĩo kitũ kĩtũtetheesye tĩkwate mwaki wa kũtosha wĩse ĩthĩa nĩtwatetheka. Ĩngĩ matongoew'e nĩ mũtumĩa wa kĩsio kĩĩ nĩmaelesya kana malasimĩka kwĩkala kĩvindunĩ kwa syumwa mbingĩ, na nĩmeũkũlya silikalĩ ĩkavikĩe kũmathĩnĩkĩa nũndũ methĩawa me thĩnanĩ ĩla sitima wathi, o na viasala ilasimĩkaa kwĩkala syĩ mbinge. Aneene na andũ ma Kenya Power malike kũu isionĩ nĩ kana masisye mathĩna ma sitima, na kwĩ ũkũla ituĩ sya sitima syeekete, na ĩwĩsĩ andũ maitonya ũlũnga nũndũ maina ũyusi wa mũthemba ũsu. Nĩtawa Nzeti Kĩmalĩ Kyanganga, na Kyanganga yĩna mathĩna ma transformer. Twetewe ĩngĩ vatonyekana, mwaki nũtilĩkangaa mũnango kũu kwitũ Kyanganga. Ĩla yaĩ vo nĩ kanini vyũ, na ve mindo, ve mawaya maingĩ mũno, na twenda transformer nene. Ti ũu w'oka, ekali aa nĩmekũelesya kana o namo mathĩna ma lelũ nĩmekathĩĩe kĩsio kĩĩ, o na vala meũkũlya atongoi ala mamasakũie nĩ kenda kũmalilikana na kũmathĩnĩkĩa mathĩnanĩ asu. Ethĩwa mathĩna ma Kyanganga nĩ maingĩ, o na andũ ma biashara kũu mĩio mekua na mũtwe, matona ũtethyo. Malelũ nĩmanangĩkie. Wasisya o na sitima kũu tĩũkwata kĩvaati. Mũndũ ndatonya kũkumĩasya mĩio vaaya nzĩanĩ, na isyoka ikwata transport ya ũkuithya mĩio yake nĩ kana yũke ũlika nyũmba kwake. Na mavisaa ma Kenya Power ũvongenĩ ũũ wa Masakũ nĩmaelesya kana kĩĩo kyu nĩkyamavikĩa na nĩmeũthĩnĩkĩa thĩna ũsu. Kwoou ene nthĩ asu mendee na kweteela na ũmĩĩsyo. Ene nthĩ aa melekelye metho kwa athũkũmi aa ma Kenya Power kũĩkĩĩthya kana nĩmeanĩsya ndeto isu. Kuma kauntinĩ ya Masakũ, Mũtongoi TV, yakwa syĩtwa nĩ Daniela Mwongela. Atandĩthya kĩsionĩ kya Buxton ĩla yĩ kũya kauntinĩ ya Mombasa yu nĩmavikĩĩa kwenda mavikĩe na kũĩvwa malĩ yoo ĩtina wa nduka syoo kwombowa nĩ kenda kũnengane mwanya, sorry, nĩ kenda kũnengane mwanya wa kwakwa nyũmba sya matukũ aa, vala waki wa nyũmba ũsu ũvanĩĩwe kũtũmĩa kĩmanza kya silingi mbilioni 6. Angelina Musee na ĩlivoti. Atandĩthya aa nĩmakũweta kana nduka syoo syaomboangwa ta matakwata vandũ valũmu na vaĩlĩte va kũthũkũmĩa. Maineena na kĩsese kya Mũtongoi TV nĩmakũelesya kana nĩmakwatĩte nĩ mawũmũ maingĩ ta kũkosa wĩa na kũlea kwĩanĩsya mavata moo ta kũĩva nyũmba na kũkwata kyaũya kya kĩla mũthenya. Neethĩawa ngĩthũkũmĩa kĩwanzanĩ kĩ vaa, kĩ kĩsie nĩ mavati. Nĩvo nathũkũmĩaa car wash, na nathũkũmĩa vu car wash, ta kwa affectiwa ta mũndũ nĩ affectiwe mũno, tondũ ndina vandũ vangĩ va ũthũkũmĩa. Ĩ nĩw'e nĩko ũthũkũmĩa vaa na nene vaa wĩse kwĩthĩa nĩtũmĩa moko, lakini mekũumisye machine. Ite mũndũ ĩna affectiwe mũno kĩwanza kĩĩ kyakwa kyoswa. Pakistan kwa nyũmba inavikĩtwe vaa vena kũlĩtwe kuma vaa mpaka vaa ĩ kũkwana vena waya sya sitima. Ĩ nĩ kĩwanza kĩthei kĩ vaa. Nĩkyo nathũkũmĩaa. Nĩmakũlya silikalĩ ĩvikĩĩe kũlikĩlĩla katĩ nĩ kana mavikĩĩe kũtũngĩwa ngalama ĩla makwatie ĩtina wa nduka syoo kwomboangwa na kũmanthĩwa vandũ vangĩ vala matonya kũthũkũmĩaa wĩa woo. Na ĩla ũbomoaji wa nyũmba ũnambĩĩe, nĩtwa-affectiwe sana na kũvikĩa mpaka vala twaĩ vasiwa na mavati, na twĩ na imani ya kwĩthĩa kana nĩtũtonya ũkwata ũĩo kaa katika Pakistan Point ĩĩ ĩendee. Tũyaaĩsa kũsakũa andũ ala manosiwe nĩ kuma kũndũ kũngĩ nza, kwoou nĩkũlya. Nyie ta mũkazi wa vaa Pakistan nĩ-affectiwe mũno, nũndũ kĩnyosi kĩla nathũkũmĩaa vaaya nĩkyakimiwe. Kyakimiwe, na ethĩwa yu ndi na vandũ vangĩ ndonya ũthũkũmĩa. Yu nĩilye vaa mana. Andũ ala manosaa andũ vano, ithyĩ twĩnaoswa andũ ma Pakistan. Andũ manendie kwoswa ũndũ mwingĩ ta Bombolulu, Bak Chuda, ithyĩ twĩ o vano. Kũndũ kũngĩ nza, kwoou nĩkũlya silikalĩ kwa na andũ ala ma ngoo ya ũlau, ethĩwa nĩmayumĩlya makatũtethya, nũndũ vai kĩndũ twendeesye, na kĩndũ kĩla kĩ vaa no kũthambya na moko, wakwata 50, wakwata kĩla, nĩtũnakwataa mbesa at least ũkethĩa no ũngĩ mũndũ ũkaĩvĩa nyũmba. Oyu nyũmba tayari nĩ ndaĩ na vai tĩ na ũndũ ũngĩ twĩsa kwĩka. Kwoou tũkũlya silikalĩ, tafadhali, kana kwa mũndũ ũla wa ngoo ya ũlau, o ta Mombasa Cement kana o Shabal, asisye imwana ila syĩ Pakistan, aitethye kwa kũmavingũĩa, ona ethĩwa nĩ kũtũĩa car wash, ila machine sya kũthambya nasyo. Kwoou nĩ asanti kwa ũndũ wa kũneena na Mũtongoi TV. Asante, thank you. Karibu sana. Nũkwona yu ũndũ ũla manasie mavati, vala tũnathũkũmĩaa vaingwa kĩndũ. Matiĩte na manavikĩte kũa, nyũmba syavikĩte kũa. Kũu kw'onthe manatũsiĩĩa vyũ na nĩkw'o tũnathũkũmĩa. Ona kũu kũngĩ nĩmambĩĩe o graft. Ĩĩ. Nĩtũkũlasya onetha nĩ Mombasa Cement ũkatũtetheesya. Kũmoanga kwa nyũmba sya Pakistan vaa kauntinĩ ya Mombasa nĩ nzĩa ĩmwe ya kũanĩsya agenda ya waki wa nyũmba sya matukũ aya na kũanĩsya agenda ya ene nthĩ kũkwata nyũmba sya laisi. Mũlati ũno wa waki wa nyũmba sya kĩsasa vaa Pakistan nĩ wa kĩmanza kya silingi bilioni 6. Ngĩlivotia kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose.